de maiyafuain uddá loiyóre jamator sáte nomaz foranor torika. Kintu añárar decór ikká maiyafuain jamator sáte nomaz foron, góror mazé, mosjidor mazé, ibá berna buli hoilé sóhi. Kintu Arob dóula ze zaga ziín asé, foreign dec, iínor mazé maiyafuaindólla mosolla uggúa alok. Debal diyóre, hás goríyore. Debal di mosjid, yani, mosolla gurfa, rum uggúa alok maiyafuaindólla buliyóre. Óde morotfuainde nomaz forer endilla. Ze honó mosjidot bere. Kintu añára eçe rowaj ibá nái. Wa amma one zettí góror mazé nomaz forer, sófor torika óilde ki córi, imam sáb baade foóila sófor mazé balek morotfuain zun asé un. Dusára sófor mazé nabalek morotfuain zun asé un. Yar baade zaiyóre fisor sófor mazé zer beçiyain óilok, zerfuain óilok. Mane háfes fuain diyóre góror mazé tarabi forer. Góror mazé tarabi forer de barandat mazé morotfuainde tarabi forer. Baade tar fore mane ki fisóttu zibá rum asé, híbar mazé mane bera asé diriya, mazottí bera asé. Ókule ki maiyafuainde nomaz fori faribó naki no faribó, e mosollagán fusár goittó mone hoór. Onor gurufot mazé bollok diye hísabe añára بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى للعلماء، أركان تمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, tará honó góror mazé, honó hodúkkun háfes fuainore loiyóre tará tarabi nomaz jomator sáte forer. Éçe maiyafuain berar algore, berar, yani, algore de asé, tará maiyafuainde tíaiyé, morotfuainde ekule tíaiyé. Endilla goríyore tarabi nomaz foron nan jaiz né, yián zanibálla sar, añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé, awalan, tarabir nomaz sunnot, wajib no, foroz no. Hás goríyore maiyafuain góror mazé tarabir nomaz foron nan afzal mosjidot zonottún aró. Wa amma honikka zodi mosjidor mazé zaiyóre zodi tarabir nomaz maiyafuainde foitto saile, maiyafuaindor sof, fuaindor sof, morotfuaindor sof, hodin tortibat asé. E iínore riayet goríyore mosjidor mazé zaiyóre maiyafuainde nomaz foron nan jaiz, kintu góror mazé afzal. Tóile ehón hotá óilde, kissú báiyainde baáttun háfes ókkol aníyore góror mazé jomator sáte tarabir nomaz foribálla sar, otóba nizor báifut báina, otóba bái háfes óiye, ítarar yadolla buliyore, óre mosjidor mazé zaga no far, ei hísafe góror mazé tarabi forer nizor háfes sáb loiyore. Yián honó mane no, kintu jomator sáte nomaz foribar somot maiyafuain, gurafuain, morotfuain, dhoóñr manúic, hás gorí góror mazé uggwá kaida asé, nizam asé, córi rul asé. Foila sáfor mazé dhoóñr dhoóñr morotfuain, balek morotfuain zin asé, foila sáfor mazé ítara tíaibo. Tar baade gurafuain, nabalek zetará asé, ítara ek sáfot tíaibo. Yar baade zaiyóre maiyafuain ek sáfot mazé tíaibo. Ibá uggwá torika. Mani góror mazé maiyafuain uddá loiyóre jomator sáte nomaz foronor torika. Kintu añárar decór ikká maiyafuain jomator sáte nomaz foron, góror mazé, mosjidor mazé, ibá berna buli hoilé sóhi. Kintu Arob dóula ze zaga ziín asé, foreign dec, iínor mazé maiyafuaindólla mosolla uggwá alok. Debal diyóre, hás goríyore. Debal di mosjid, yani, mosolla gurfa, rum uggwá alok maiyafuaindólla buliyore. Óre morotfuainde nomaz forer endilla. Ze honó mosjidot bere. Kintu añára eçe rowaj ibá nái. Wa amma one zettí góror mazé nomaz forer, sófor torika óilde ki córi, imam sáb baade foila sáfor mazé balek morotfuain zun asé un. Dusára sáfor mazé nabalek morotfuain zun asé un. Yar baade zaiyóre fisor sáfor mazé zer beçiyain óilok, zerfuain óilok. Ibá óilde ki torika, córi torika. Jomaat bandiyóre sof bondi gorí jomator sáte foronor mazé. Toi báiye buzíbolla saádde maiyafuain berar ókule, morotfuain ekule. Endilla gorí foille honó alok uggúa yáni deházar sobbondi gorí jamator sáte foijjé de hotá yián buzá no zaribá, alok mikká giyói, etolla uggúa sual foida óiye de. Honó háraj nái, maiyafuainde zodi imam sáfor awaz fúnedde óile, ruku sójida fúnedde óile, salam firar din fúnedde óile, ba torika yáni ruku sójida nomaz adai gorer din maiyafuainde zodi hoi faredde óile, berar ókule óileyo nomaz sóhi zaibói. Ei jamaat ibá loiyóre, óde munsalak, yáni jamaator sáte nomaz foijjé de yiánor mazé honó háraj nái. Há, muckil óibo de usulotat, zodi bera di baade zodi eçe imam sábe ruku sójida gorer, kerat forer, ín zodi no fúnedde óile, yór mazé aiyóre, ei surotor mazé ze, ei jamaator sáte ekteda goron sóhi no óibo, noóile imamor fúañti ekteda goron honó mane nái. Te añí hotá uán buzáibolla saidde, berar ókule ká fora fore. Ebbe direct onora ze rumor mazé tarabir nomaz forór, háfes loiyóre, e rumor mazé maiyafua ókkol burka fiñdi, fordar sáte, ebbe last sof ziba asé, ibár mazé maiyafuain táibo. Tar baade gurafuain, tar baade dhoóñr morotfuain, tar baade imam sáb. Dhoóñr rum ekkán dhoóñr mikká óile, endilla gorí nomaz foró, berar ókule ká tíya forer. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Há, albatta berar ókule zodi tíyaileyó, ótade ekteda goron sóhi ói zaibói, zodi imam sáfor hár halat, ín bekkún zodi ítara hoi faijjé de óile, acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.